Тыа сирин үлэһит дьонугар өбүгэ төрүт дьарыгын өрө тутар, сыспай сиэллээҕи, хороҕор муостааҕы дэлэтэр тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэригэр өссө биир түбүктээх сыл түмүктэннэ. Ол курдук ааспыт сыл Бүлүү улууһун тыатын хаһаайыстыбатыгар кэккэ ситиһиилэри аҕалла, кэскиллээх саҕалааһыннар үтүө түмүктээх буоллулар, торумнаммыт соруктар олоххо киирдилэр. Бүлүү фермердэрэ өрүү активнай, үчүгэй үлэһиттэр. Онон үлэ-хамнаска тахсыылаах, киириилээх дьоннор, фермердэр түмсүүлээхтэр, грантовай туохха барытыгар кытталлар. Онон эһиги эмиэ ааттаах-суоллаах фермердэрдээххит Анастасия Васильевна Кырбаһова курдук. Онон үлэ-хамнаска инники өттүгэр өссө да бүлүүлэр баалларын биллэриэхтэрэ дии саныыбын. Үлэ-хамнаска эрэ буолбакка, олоххо-дьаһахха уонна утумнааһын баар Харлампьевтар дьиэ кэргэн диэн аахсыйата уонна инники өттүгэр өссө да үрдүк таһымҥа сылдьыахтара диэн бигэ эрэнэн тураммын барыларыгар ситиһиини баҕарабын. Лөкөчөөн нэһилиэгэр быйыл Афанасий Харлампьев салайааччылаах Тускул бааһынай хаһаайыстыбаҕа өссө биир саҥа улахан эбийиэк үлэҕэ киирдэ. Ол курдук толору хааччыллыылаах аныгы комплекс 120 төбөҕө ананан тутулунна. Онуоха аалай кыһыл лиэнтэни кырыйан, саҥа хотон үөрүүлээхтик арыллар, сиэригэр-туомугар ыраахтан-чугастан күндү ыалдьыттар тоҕуорустулар. Тыа хаһаайыстыбатын министерствотын граныгар кыттан Афанасий Кузьмич граннандыру семейный, семейный животноводческай хотоннорго диэн, фермаларга диэн уонна бу Бүлүү улууһа бэйэтэ көмөлөстө уонна Афанасий Кузьмич бэйэтин кыаҕынан тутта. Бу кини уолаттара семейный буоланнар Афанасий Кузьмич утумнаан ыччаттара билигин бу переработка өттүгэр, техника өттүгэр, сири оҥорууга барытыгар комплекснай үлэни хаҕалаата. Онон бу урукку өттүгэр Лөкөчөөҥҥө улахан маннык хаһаайыстыба Сэбиэскэй баас кэнниттэн хаҥа улаханнык тиллэн эрэр диэн этиэххэ наада. Кини Лөкөчөөн эрэ буолбакка, Баппаҕаайы нэһилиэгин үүтүн эмиэ тутар. Онон кини республикаҕа биир биллэр бааһынай хаһаайыстыба буолла. Биирдии ынахтан ыам үрдүөхтээх, холобур билигин икки аҥаар тоннаны биирдии ынахтан ыырайып буоллахтарына үс-түөрт тонна таххар сорук туруохтаах, ол хоругу бүгүн туруорабыт. Тоҕо диэтэххэ, кормовой базаны оҥорууга эмиэ достаточно хир оҥордулар манна Лөкөчөөҥҥө. Биллэн турар, Лөкөчөөн хирэ-уота үрэх хир буолан кормовой базаны олохтуурга үрдэ уустуктар бааллар. Ол эрээри манна эмиэ Афанасий Кузьмич хаһаайыстыбата үлэни саҕалаата. Манна кормопроизводство программатынан бүгүн улахан сеновал тутуннулар. Бу республика уонна улуус хаччытынан тэҥҥэ тутуллубут программа буолар. Ол программа эффективин көрдөрдө. Саҥа хотон киэҥ-куоҥ, сырдык-сылаас итиэннэ аныгы тэриллэринэн хааччыллыбыт буолан үлэлииргэ услуобуйа барыта баар. Ити курдук хаһаайыстыбалаах Харлампьевтар сылтан сыл кэҥээн иһэллэр, төбө ахсаанын элбэтиигэ, сири оҥорууга хоннохтоохтук ылсан оройуоҥҥа биир бастыҥ көрдөрүүлээхтэр. Улуустан 100 төбөҕө диэн ыскатамиэстэҕэ диэн 1 миллион харчы бэриллибитэ уонна хаамай үөрүүлээҕэ диэн нэһилиэкпит баһылыга Доргонова Анна Владимировна үбүлээһиннэн бу туох 500 тыһыынча биэртэрэ, онно бэйэбит эбэммит муостатын барытын ынахытар иһин туох диэн мат, резиновай мат тэлгээтибит. Онон ынахтар халтарыйбаттар, ынахтарга үчүгэй туох буолла. Быйыл эмиэ семейный граҥа кыттыбытым, инньэ гынан газгольдер 2 миллион, 2,5 миллион курдук газгольдер, 2,5 миллион курдук, 2,5 миллионтан тахха итим молокопровод туруордум. Афанасий Харлампьев өссө 2000 сыллар саҥаларыгар бааһынай хаһаайыстыбаны тэриммитэ. Оччолорго бэйэ дьарыга атаҕар турарыгар салайааччы дьиэ кэргэнэ күүс-көмө, өйөбүл буолбута. Ол курдук уолаттар оҥорон таһаарыы, тиэхиньикэ итиэннэ сири оҥоруу өттүгэр үлэни кыайа-хото туттулар. Күн бүгүн хаһаайыстыба үс сүүсчэкэ ынах сүөһүлээх, бу биллэн турар элбэх үлэттэн, сыраттан тахсар. Ол курдук Харлампьевтар бэйэ бородууксуйатын оройуону таһынан Дьокуускай куоракка атыыга таһааран Туйгун ас брендэ үрдүк хаачыстыбатынан биһирэнэр. Сыллааҕы үүппүт былаана 275 тонна. Онтон былааммытын толорон иһэбит. Ол курдук биһи үрүҥ ас арааһын астааммыт Бүлүү куоратыгар уонна бэйэбит нэһилиэкпитин хааччыйан олоробут. Үлэбит хамнаспыт ситиһиилээхтик бара турар. Уонна бу хаһаайыстыбабытыгар сылга 400-тан тахха тонна от оттонон турар. Быйыл буллаҕына сирбит ууга баран, куоракка баран оттоотубут. Уонна сүөһүбүтүн боруодатын билигин тупсарыыга үлэлэһиэххэ наада дии санаатым. Баһаҥа хотун тутуллан билигин объеммутун өссө улаатыннарарга үлэлэһиэххэ наада. Ол курдук эһиил хаҥа сыах тутуллуон наада уонна убойнай сыахпытын үлэҕэ киллэриэхпитин наада. Быйыл сүүрбэккэ сыллаахха мат базанан кооперативпит иһинэн Туох оборудование ылыллан тураллар, убойна сыахха олорбутун турартааммыт уонна ычаһаҥа сыах тутуллара эмиэ оборудование ылаттаан турабын. Кооперативпит иһинэн эмиэ туйгун аһынан. Ол оборудованиеларбыт улахан оборудованиелар, онон ити билиҥҥи сыахпар кыайан хайдах да батар кыаҕа суох. Ол реконструкция оҥордум. Үлэтин онтон сорох оборудованиеларын туруоран үлэтэ сылдьабын. Онтон улахан оборудованиелары барытын түмэммин улахан сыах туттахпына онно туруораммын үлэтин саҕалыахтаахпын. Тирээбилинэн өйөнөн турар хаһан баҕарар сууллан түһэр кутталлаах аҕыс сыллардааҕы тутуу хотоҥҥо Халбаакы кээпэрэтиип субай сүөһүтэ аны күҥҥэ диэри кыстаан кэллэ. Онуоха хаһаайыстыба саҥа хотон тутуутун хас да сыл былааннаата, туруоруста итиэннэ сыалын-соругун ситтэ. Бастакы ыанньыкпыт хотоно 2017 сыллаахха киирбитэ, 137 төбөҕө диэн. Онтон ити быйыл малай мощностар диэн программа үлэлээн биһи субай хотоммутугар 100 төбөҕө диэммит хаҥа хотон туттан киирдибит. Совхоз саҕанааҕы хотоҥҥо турбуттара. Быйыл ити хаҥа хотону киллэрэммит үөрүү-көтүү үксээтэ биһиэхэ. Инники былааннарбыт оттон кормовой базабытын үчүгэйдик оҥостуохпутун наада. Уонна сайылык оҥосторбутун былаанныыбыт. Сайылыкпыт эмиэ урут сопхуос саҕанааҕы сайылыктар сайылыкка үлэлии олоробут. Онтон сайылыкпытын баһааран бараммыт аны тарбиахтарбыт сайылыктара. Те былаан былаан элбэх, элбэх үлэ кэтэһэр. Халбаакылар оччотооҕу сопхуос сүөһүлэрин ыспакка тутан хаалан күн бүгүн производственнай кээпэрэтиипкэ үс сүүстэн тахса хороҕор муостаах баар. Ол курдук хаһаайыстыба олохтоохтору үлэ миэстэтинэн, нэһилиэнньэни бэйэ бородууксуйатынан хааччыйан тыа сирин сайдыытын түстүүр. Бу ПК-ҕа 2014 сылынан постоянно үлэлии киирбитим. А так оҕо эрдэхпиттэн оскуола аһаҕаттан тэлээтинэн иин үлэлээбитим. Уонна эрдэ көннөрү солбуоһум быһыытынан сылдьар этим. Биһиги бу үөрүүлээх хотоммутугар киирэбитин наһаа өр кэтэстибит. Эргэ хотоммут наһаа эргэрэн олох улла ыһыста. Уонна бу 14 сылтан үлэлиирим тухары уже иккис хотоҥҥо киирээһин буолар. Мин аан бастаан үлэлии киирэ сыртахпыт билиҥҥи хаҥа хотоммутугар киирбиппит. Онтон бу иккис хотоммутугар киирдибит. Биһиэхэ ыанар сүөһүбүт 132 төбө кыстаан турар. Үүппүт оттон күнүҥэ туоннаттан тахааччы билигин уолларан эрэбит. Төрүөхпүт 100% төрүүр. Үүппүтүн манна масса сыахха бэйэбит эринэбит, сүөгэйдиибит, арыылыыбыт. Үлэ-хамнас үчүгэй, аспыт баар, оппут баһаам оттонно диэхпин сөп. Уонна ынахтар сүөһүлэр туруктара ама курдук. 100% төрөөччүбүт. Уонна бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ Ил Түмэнтэн махтал сурук ыламмын наһаа үөрдүм. Уонтан тахха сыл үлэлээбит үлэбин сыаналааннар биэрбиттэригэр махтанабын. Онтон төрүт дьарыгы сайыннарар итиэннэ бэйэ бородууксуйатын оҥорон таһаарар Анастасия Кырбасова хаһаайыстыбата өссө тоҕуон сыллардаахха тэриллибитэ. Итиэннэ оччотооҕу кырыымчык, уустук кэмнэри этэҥҥэ аһардан, күн бүгүн хаһаайыстыба өрөспүүбүлүкэҕэ үрдүк көрдөрүүтүнэн биллэр. Онуоха сайдыы тэтиминэн, аныгы кэм ирдэбилинэн, Кэҥэрэччигэ сүөһү астыыр пуун, үүтү оҥорон таһаарар собуот, түөрт буоксалаах гараж, ону тэҥэ саҥа титиик баар буолла. Түөрт объекпытын арыйдыбыт. Тоҕо диэтэргин, былырыын сыаҕым умайан хаалбыта, ол иһин оннук бырааһынньыктыы настроением суох этэ. Сорох тутум былырыын бүппүтэ. 120 миэстэлээх титиик молокопроводынан үүтэ барар улахан титииги туппуппут. Ити гран хаччытыыр этэ. 18 мөлүйүөн гран ыламмын уонна убойный пуун сменаҕа 10 сүөһүнү өлөрөр. Онтон сыахпытын бүтэрдибит. Ыксалынан, ону буолан улууска кэлбит маалай мощноһаны улууһу үс аҥаар мөлүйүөнү биэрэн уонна бэйэбит кооператив балтараа мөлүйүөнү биэрэн оборудованиетын ыламмыт. Мөлүйүөн аҕыс сүүһүн министиэристибэ возмещайдаан үөрүүбүт улахан. Биһи кыстыкпытыгар оттон дьыл үчүгэй буолан үчүгэйдик киирбиппит 120 сүөһүнү забойдаабыппыт. Онтон 290 кыстаан турар. Ол инники былааным диэн хотон тутуута уонна син мин объектарым баар буоллулар. Бэйэбит кыыспытынан уопсай дьиэ тутуохтаахпыт быйыл благоустроеннай акылаата түспүтэ, материала кэлбитэ. Сүөһүбүтүн оттон аччаппакка отто билигин сүөһүлээх астаах эрэ буоллахпыта салгыы үлэлиибит быһыылаах. Онон аччаппакка оттон сирбит-уоппут барыта оҥоһуллубута, техника иһин баар, икки звено оттуур Онон салгыы үлэлиэхпит диэммин оттон салгыы оҕолорбор да туттарыам. Бу түөрт объект киирбитэ олох улахан. көрдөрүү диэххэ наада бу нэһилиэккэ. Бу нэһилиэк улуус үрдүнэн хаамай элбэх төбөлөөх нэһилиэк буолар. Личнай подсобнай хаһаайыстыбаҕа даҕаны, тэрээһиннээх да хаһаайыстыбаҕа. Онон буоллаҕына бу Мастаах эҥээр диэн Мастаах агро диэн заготовительга үс нэһилиэк холбоһоннор бу заготовитель быһыытынан күүскэ үлэлии олороллор. Ол курдук бу продукциялара Бүлүү куоратыгар бэйэлэрэ маҕаһыыннаахтар уонна бу манна эмиэ нэһилиэнньэҕэ атыы-эргиэн бара турар диэххэ наада. Кырбасова Анастасия Васильевна онтон республикаҕа биир биллэр-көстөр хаһаайыстыба буолар. Кини буоллаҕына бу бастакыннан фермердэр тэриллээһиннэригэр тэриллибит буолар. Онтон биһиги хаамай үөрэрбит диэн бу манна оҕолору бары кэлэннэр үлэлии сылдьаллар. Оройуон дьаһалтатын көмөтүнэн бу сылларга улахан тэрээһиннээх хаһаайыстыбаларга саҥа эбийиэктэр тутуллан үлэҕэ киирбиттэрэ. Ол иһигэр быйыл ампаардаах тиэхиньикэтэ саҥа гаражтанна, итиэннэ 70 төбөҕө анаммыт саҥа хотонун ааспыт күннэргэ малааһыннаата. Быйылгы кыстыкка биһиэхэ 300 төбө кыстыырды турар. Кыстыкка киирбитэ уонна бу хаҥа маалай мощноһынан тутуллубут субай хотоммутугар 70 төбөҕө миэстэ диэн. Бу быйылгы программа малай мощностяҥа кормопроизводство киирбит программанан кыттыбыппыт. Бу быйыл маайтан отсыпкатын саҕаламмыт бу быйылгаттан барытын тутан бүтэрдибит. Мантыбыт хеттон төбө субайга диэн бесперевезнай бэйэбит урукку хотоммут бесперевезнай ону кытары биир бесперевеска оҥордубут. Сүөһүбүтүн арыый чэлбэтиэххэ диэммит хеттон төбөҕө кынныбыт. Ону пока маннык баран иһэбит ба. Уонна улуус уонна бэйэбит көмөбүтүнэн быйыл гараж туттубуппут, онтубут уон даҕаны уоһэттэ. Тыа хаһаайыстыбатын кыра кыамталаах эбийиэктэрин тутуу, саҥардан биэрии боломуочуйалара муниципальнай тэриллиигэ бэриллиэҕиттэн быйыл Бүлүү улууһун хаһаайыстыбаларыгар саҥа тутуулар үлэҕэ киирдилэр. Ол курдук барыта аҕыс эбийиэк тутуллан, үлэ услуобуйатын тупсарыыга, хаһаайыстыбаларга материальнай базаны бөҕөргөтүүгэ итиэннэ оройуоҥҥа тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга туһуланар. Онтон сыалбыт-сорукпут диэн улуус үрдүнэн онтон элбэх продукция ылыахтаахпыт диэн, ол чэрчитинэн онтон бу биир улахан хаһаайыстыбатыгар, ампаардаах хаһаайыстыбатыгар Красноярскай крайтан сүөһү аҕаллыбыт. Ол сүөһү буоллаҕына онтон бу улуус өйөөһүнүнэн диэххэ наада, улуус баһылыгын өйөөһүнүнэн, депутаттар өйөөһүннэринэн уопсайа сүлбэ үс төбө кэллэ. Онтон бу билигин кэлбитэ хаамай сөптөөх диэххэ наада. Ол курдук биһиги бу билиҥҥи турар сүөһүлэри бэйэбит онтон сиэмэлээн таһаарабыт. Ол курдук һин биир сиэмэлээн таһаардахпытына һин биир уларыйыы буолар. Ол чэрчитинэн оттон билигин кэлбит сүөһүлэр бу сүөһүлэргэ улахан уларытыыны киллэриэхтээхтэр уонна үүт ыамын дөссө улаханнык ылыахтаахпыт диэн сыаллаах-соруктаах буолар. Ону таһынан улуус иһинэн программа оҥорбуппут. Ол буоллаҕына улахан тэрээһиннээх хаһаайыстыбаларбытыгар бэйэлэригэр сөптөөх гаражтары тулааһыҥҥа онтон субсидия биэрбиппит. Ити курдук үүнүү-сайдыы үктэллээх өссө биир үтүө сыл түмүктэннэ. Онтон үүммүт сыл аҕаллын тыа хаһаайыстыбатын туруу үлэһиттэригэр өссө да үрдүк ситиһиини, быстыбат быйаҥы, уостубат уйгуну.